madasat. Kada dagiti naganak kada kayo inawan no ama. Dapay nga si biyag ket mayatak ito'y nga programa i gobyerno ket oray pa iti nanyusan programa ket mayat daytoy naitimbag nga kasaong nagiyaman ka iti amam uno inam nga diyan ang internet nga jay saan nga makangad. Oray no ati-atitugan, oray banbantayan nga makabulan, dinaganagan ka no awanin ti amos na awan iti Silpina. So naimbag daytoy nga aramid tayo nga sibiyag na tundaway tayo ti agyaman kadag iti naganak tayo. Hasta isaritaan na iti daan nga tulag. Iti baro nga tulag ket ibaga naman laay. Iti Episo Kapitulo 5, versikulo 1 ken versikulo 12. Episo Kapitulo 6, versikulo 1 ken versikulo 2. Anak, agtulnog kayo kadag iti nadaktelyo, gapu iti apo, taraytoy nalinte. Dayawang ni amam ken ni inam, nga isu ti umuna abilin nga da harina. So ti ama ket inted na iti bukal si Milya iti asawa ng babae, iti asawa ng babae kay so ti inatayo isu ti nanganam para tayo. So maparihas na pagyamanan tayo ti ama ket inatayo gapo ta isu dayta iti nagtauran tayo na anak na. So, oray no kasano, di kinakapoy, di naganak na tayo. Ante kumako ng nagkapoy ka, lalaypan tayo. Isulit ta, iti nagtauran tayo. Rutbang na, nadayawon tayo, tapnon, matindo, iti yan tayo. Kasano nga ron, nadayawon tayo, tinaganak na tayo. Taama, ina tayo. As angad, hindi pa nang padayaw kayo, kaya pa nang dayaw kayo, hindi Diyos kayo nga nalangitan, dayaw si Apo. Dawatan ka rin sa amin nga ama, harutat kang aldaw, tumakdal kayo amin, ay bakit ko iti naimbag, ministro ti Apo, no kayat ko iti dumawat, matang iti masitas, ipagayon lang kan wana. Oray no, kung sayan tayo ti masitas, isulat ka na masitas, hasta tayo. Oray no, lumumag, oray kumutong tayo, i-ama, ina tayo, sumumuntahan. So, dawatan nga roon, kaya tayo nga ama, magdati mami, kaya ko ni ministro ti Apo, ministro Janet, kiran niya. Away, ama, dagit sa amin nga ama, si malaragan dagiti nagkaunang ama, kat sinumbatang dagiti nagdawat ka. Tapnon tatangagong daway, tag-ay mimot dagiti nga ama, kakami nga anak, tapnon itimatang mo ako, bartuto, dagitoy nga ama. Ay wanam dagiti tiyagda, agsipot ka napatagtay isang wanam. Magyaman kami, itibiyag dagiti nga ama, isang ay sagot mo, kat nagtakyal nga banag sa kami nga anak. Gaputa isula, dagiti instrumentum ako, tapno mamuli kami nga anak, kadagiti nasayaan, kan banag na pagayatamo nga pagbalingan mi nga anak. Tapno itag-ay mi dagito nga makaya, kat papiksakang kita, lumanong dagiti tiyampo, iti panagkapoy da, nagsigat ni Diyos nga mamabilag kadakwala. Lumanong dagiti tiyampo ako, iti apan nakaupay da, nagsigat iti Diyos nga mamapiksa kadakwala. Lumanong dagiti tiyampo, nga rumukog dagiti physical nga bagila, nagsigat iti Diyos nga nangkita kadakwala. Kuray pa'y, iti tiyampo, apan nakabugal da, kadagiti tiyan dagiti inada. Ket inpreservang dagiti tiyag da ako nga agingana kadagiti nga panawen. Kaput ang mamati kami nga adda dagiti dadakkel nga banag nga ramidam babaan ititiyag dagito nga ama. Ta isula ket adipan mo
ama ipaay kada bitungan aldaw. Protektaram nga dagiti nga ama, mapigsalang ida, iti kinasirit ipaay mo kadakwada, ang sikot na masapul da, kadagiti panagpay kan trabaho ang ipaaramid mo kadakwada. Ano nga namuro dagiti nga mami, kat ipreservang pa dagiti tiyagda, may paay kadagiti sumarunungan, panpanawan. Tapos napiksada ko mga serbigan ka, napiksada ko mga baling na ulidan, kada kami nga dagiti badag na surutan mi, iti panagmatalik ka nga serbigan ka. Itag anyo dagiti nga maten ka, dagot dagiti nga ma, iti pagpundawan. Imatang mo, sika iti mamendisyon ka lang wala. Tinagan si Ama na Espiritu Santo ako, dahil itidawat mi. Amen.